244A putang ASDC KSA KNC lapen ASDC Youth Front atum celang si KAC adon riadung along kacesong. Karbiang lomen di mahasawara datum Argentine kloipen akemang India Constitution along ketok Article 244A Autonomous State nang cesong si ongdong ara datum awi apik kibunang. Lapen apran kedam nang atum tak dulu. Monta piniar ni anta sorkar atum apen Article 244A kapacun siapan thang ta RTN pon pedet. Lasi hempre kapacun siapan preni paing korahini arni ASDC KSA KNCA lapen ASDC Youth Front atum celang si tifu KAC adon riadung along kacesong po. Autonomous State Puthak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphat pinpur alu panong si Karbiang Long DC Erideng Pajirmon lapen Autonomous State ke hangalong kacharap dun si aphat laso alu KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbiang Long lapen di Mahasau MLA Bangpo atuma phanta laso alu pali jipusi ASDC Maipu Chandrakanta Terang pen pachinipo Dipu Ben Heraskin Bay Report Northeast Bay News ASDC कैसे मांगू ASDC कैसे मांगू ASDC कैसे मांगू not master हम प्रेगनेंट people secular Ager atheng nu ma office atheng nu jinili tum dak pini dhorna kangni ponlo so dhorna ja semet nili tum kangni pon abangke ini la so memorandum abangke Chief Minister of Assam akai Himanta Biswa Sarma Dr. Himanta Biswa Sarma phansi ke panong anpar itame DC aphansi nili tum pajir dampo alangli through pensi alangli hoi pensi nili tum bangsa memorandum ai pajirji lanpar sitame nili tum kemang an ke hang an ke pacun thegji aphan lapen ke parsudun thegji aphan alang litum danang nang cerap dun thegji aphan ni litum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tumpani tambe ni litum la so kopi pinil so memorandum bang ni litum PG jasemer bangke ni litum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke ra throxin on puta chesong bomla la pen chesong bomblong lite bang chesong pohela athen litum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse la so semi ding pensi ASDC KSA KNC bang ita noni tame rar bangke chakateng non puan itabe ningkan thongkebra proxy nilitum hempre forang ke songlo anpar sitame Assam government phansi nilitum la bangke nilitum so memorandum bangke nilitum PG report lasi kedam tang MP election afrang hitame nilitum kiching tingkidam lo tingki pesal nang che chak do nang che chak ke la lo election padam sinang lasi union government ahin pen aphan nilihin pen pachini po nang tumpen na paching kis triparty to aphan paching ki po te boi tamela chiklojon fusion po parelo non po ni tamela so ning klarsap penalang la pon so step pon teng pon pelang la sila sopang ke pateng pon ta prangi pansi nilitum pusot so memorandum bang nilitum paji hemprek pendang lok nilitum 11 charter of demand do kadugo we dak Karbiang Long la pen di Mahasau Farman la bang ke lahen lo Karbiang Long la pen di Mahasau long ek number bangke nilitum autonomous state labangke prabjin pen labangke implement nang po lapen tripartite tok tapit pidunang po lanpar sitame nilitum kaprek nilitum tangka maha kaddo kowe article 275 Indian Constitution labangsa provision thing pen Karbiang Long Autonomous Council aphan tangka maha kaddo kowe hitame labangke direct funding pen danglo kaddo kowe kaching thur ason tinamo kaching thur ponje phan labangke deng ponang ji pusinil tumpulo anpara sitame Karbiang Long Autonomous Council andar mate di Mahasau andar long menangan college do B.Ed college do high school do ME school do non puan sitame kiddo an high school college B.Ed college no puitame provincialize lelang lesla hai provincialization of hansi nilitum labangke non pening
2024-25 yang bong la bangke deng pon lab nai provincialize lab nai pusin litum pon lo deng pon lo la pen article 371 la bangke north east pansi ke panong lo article 370 la bangke Jammu and Kashmir pansi panong lo teba la bangke paweder lo pulo teba article 371 ke puta pawir velang es la so teng pen article 371A 12 and 20BA la so provisional teng pen la so paragraph teng pen dak 6 itu lapan mate Karbi Anglong Autonomous Council lapan hitame labangke right kom nangji lapen doang constitutional right political right semuka lapen kaddo kowe ason tina mo pacing tur jia fansi labangke nili tu misi ke pondo nasi kaddo kowe lapuson tak taksi nili tu minangan ke hang pondo lahai hoi kaddo kowe ke pacung jia fan kaddo kowe hemprek pendang lok dabi ke hang nili tum crazy do an hitame labangke nili tu Assam government pansip nili tumpa jirpo ake hai Dr. Himanto Biswa Sarma fan la penisi bangke pachini gang tum la bangke pachini bangke la helot nili tum ke matha bangke Assam government fan nili tum tingki bangke SDC KSA ke hempre puta bang dei SDC KSA kense fan nang tingki nai pola mabe la bangke nili tum dak Congress punoi BJP punoi APSLC puno hemprek aphan aningke dok ke hang ke dabiat tum an bangke pin cethakla lasi ni tuma henpen laso initiative endo laso initiative ke endo logot mus government long si kiching kido triparty apor jong sinang lelo pulo tangte la bangke kaddo wicing vai sarmesi kaprek stakeholders asong tum pen hitame la bangke ching vai ching sai pensi la bangke ki PG pusin tum la bangke SDC a policy ke en pontang do lasi las pini asoi ke miateng penang li tuma through pen li tum chungri kang tungke dak Congress ta hemprek roi pulo BJP ta hemprek roi pulo APSC ta hemprek roi pulo kapre asong aru dopik lang kadu eta hemprek aning ke hang asong doan political party la pen asong doan hitame nili tum kemang ateng ili tum kemang pule li tum kadu eta la ke SDC ke hang akuprak amka tum ke hang pupe la sila kadu ka we ke hang la bangke ili tum non India government ahin pen 125 amendment banji lasi banji pusi tame la bangke kaddo we farman lo lasi la solo gor bangke nili tumo bangke 244A bangke la bangke ate daga bangke council ong tala so pomosta ke chunche mute initiative la ke resolution en me ke en dupilo congress a huta en lo SDC huta en lo en vi lo council session bangke la pena ko Assam government hitame la bangke hada hitame recommendation enang kokji as a parent state of hisab la se hadak hitame la suppose nili tum bangke no chief minister fansi la so initiative enang pusi nili tum kichuning ripon pe dolo la se hadak mo kiching kia hur bangke la bangke kaddo ko stakeholders tu pan hitame la bangke ching wai sar pensi il tum bangke la so pichu nangpo la pen bangke political vote ke hai easy ma ke la sab ai issue en chor bangke chokche as kapre political party 244 ke nigi nije pra hempre bangke long le that mentune bangke parliament long gopne dhorna ke dodam lason ke dodam theglong pig ar julong pig lo te bon hitame la bangke central government pu ka chekrong ba central government along ke dobom aprang congress punoi non BJP punoi nili tum no bangke theglong dak lo la bangke